Ai Taata ninkusiima habw'ekiro kya hati, ninkusiima habw'ekisembo ky'okujunwa, ninkusiima habw'okunyiha mu kiirima kandi okandeeta mu kyererezi kya Yesu Kristo. Webale habw'okujuna obwomeezi bwange. Kandi Mukama ekiro kya hati nindangirra nti ndi mwana wa Sayuni, nindangirra nti ndi mwana wa Ruhanga omwomeezi habwokuba Yesu akangura n'esagama ye kandi yanfoora mwana wa Ruhanga. Ai Taata, ekiro kya hati nyizire omu maiso gaawe, ninsaba Mukama wange onyiheho byona eby'omunyanzigwa akwekwasa kwija mu bwomeezi bwange. Ai Taata, ekiro kya hati ninyehakana embandwa eza baisenkuru nyowe baaramize, ninyehakana abacwezi abaisenkuru nyowe baaramize, ab'abazaire bange baaramize. Ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, ninyekwata Yesu Kristo. Ninyekwata ibara lya Yesu. Baibuli negamba, Ibara lya Mukama rukomero rw'amaani, nambere twesereka kandi tuba b'obusinge. Ai Taata, ekiro kya hati nyizire mu ibara lyawe, orukomero rw'amaani. Ninyikiriza nti ndi w'obusinge. Ninyikiriza Mukama busaho ekisobora kundumba obukuba ndi mu ibara lyawe. Ai Yesu, ekiro kya hati ninyehakana embandwa. Ninyehakana amabara g'abacwezi. Ninyehakana abacwezi ab'eka y'owaitu yaramize. Ninyehakana amabara g'abacwezi. Ninyehakana akamanyikirizo koona ak'abacwezi baine ha bwomeezi bwange. Nindangirra nti ndi mwana wa Yesu Kristo. Nindangirra nti nkogebwa esagama ya Yesu. Nindangirra nti ndi mwana wa Ruhanga omwomeezi. Mukama ekiro kyati, ija omu ibara lya Yesu, onyihemu byona ebyaizire mu bwomeezi bwange okuraba mu mabara g'abacwezi. Ekiro kyati, ai Mukama, nyogyaho byona ebyaizire mu bwomeezi bwange okuraba mu mabara g'abacwezi. Ekiro kyati amabara ago ningesaraho. Ekiro kyati amabara ago ningehakana. Ekiro kyati amabara ago ningateera hansi. Nyine okumanyi, nimanyirirwa nk'omwana wa Mukama. Nimanyirirwa nk'omwana wa Sayuni. Nimanyirirwa nk'omuntu ayajunirwe ayeyogezebwa esagama ya Yesu. Ai Yesu, ekiro kyati, leka esagama ya Yesu emaleho buli ndagaano zoona ezibaire ziri hagati y'obwomeezi bwange n'abacwezi. Ai Yesu, leka esagama yawe ekiro kyati emaleho buli kakwate koona akabaire hagati y'obwomeezi bwange n'abacwezi. Amabara g'abacwezi ningehakana. Amabara g'abacwezi ningehakana. Amabara g'abacwezi ningehakana. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi, byona ebyaizire omu bwomeezi bwange kuraba mu mbandwa, kuraba mu bacwezi, kuraba mu bintu byona eby'abaisenkuru nyowe n'abaisenyowe baaramize, ekiro kyati ebintu ebi nimbyecwaho okuraba mu maani agali mu sagama ya Yesu. Leka esagama ya Yesu egeererwe ekiro kyati, ensinguze byona Eby'omunyanzigwa abaire alesere omu bwomeezi bwange, ekiro kyati ninyecwaho amaani agakuraba mu maizi, amaani emyoyo ey'amaizi, ekiro kyati ningyehakana omu ibara lya Yesu, tumwine busobozi ha bwomeezi bwange. Yesu Kristo akanjuna, Yesu Kristo akangura n'esagama ye. Sitaani n'abanyakatagara be n'abaheereza be tibaine busobozi ha bwomeezi bwange. Nindangirra nti ndi mwana wa Yesu Kristo. Nindangirra nti ndi musinguzi n'okukira abasinguzi. Nindangirra ngu omuli nyowe busamu kakwate koona na Sitaani. Ekiro kya hati, iwe omunyanzigwa n'emizimu yaawe, mukwate byona ebi mwalesere omu bwomeezi bwange, musibeho ebyanyu kandi mugende omu ibara lya Yesu obutagaruka. Ninsiba amaani ag'endwaire agaizire omu bwomeezi bwange kuraba mu mizimu ey'abaisenkuru nyowe baaramize. Ninsiba amaani goona ag'endwaire agaizire omu bwomeezi bwange kuraba mu mizimu. Nimbasiba kandi nimbasiba nimbabingamu nimbagamba mugende omu nsi eyeyomere kandi mutaligaruka omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Amaani ag'obutamanya Amaani ag'okulemererwa, amaani ag'obuceke, nimbasiba ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Muruge mu bwomeezi bwange, mutaligaruka omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amaani ag'okulemererwa, amaani ag'okugaruka enyuma, amaani ag'okuhwerekerra, nimbasiba ekiro kyati, muruge mu bwomeezi bwange kandi mutaligaruka omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati Mukama, nindangirra nti endagaano eh, ngu endagaano ey'okukora mu bwomeezi bwange niyo endagaano ey'obwomeezi obunyakuli mu Kristo Yesu. Ekiro kya hati Mukama w'abakama, nindangirra ngu endagaano ey'okukora mu bwomeezi bwange niyo endagaano eyeri mu sagama ya Yesu. Ai Yesu, leka esagama yawe ekole endagaano empyaka mu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, leka esagama yawe emaleho amaani goona ag'ekiirima. omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Kuruga ha mutwe gwange mpaka hansi y'ebigere byange nyogere esagama ya Yesu. Ninyoga esagama ya Yesu. Ninyoga esagama ya Yesu. Ninyoga esagama ya Yesu. Ninyehakana byona eby'eka y'owaitu ebi yakozere ebitasemeriire omu maiso ga Ruhanga omwomeezi. Ninyehakana okubandwa kwona. Ninyehakana okuraguza kwona. Ninyehakana okwekaguzaaho abanyakatagara ba Sitaani. Ninyehakana okwekaguzaaho ab'ekiirima. Ninyehakana embandwa. Ninyehakana abacwezi. Ninyehakana amabara g'abacwezi. Ninyehakana byona eby'eka y'owaitu yakozere okubiihiza Mukama. Ai Yesu, ekiro kyati nsumurra kuruga ha bintu byona ebitali byawe. Ekiro kyati Mukama, ngarra mu bukama bwawe. Nyijuza Omwoyo wawe Arukwera kandi onsaleho amaani goona agabaire ngandinguliririza kuruga mu bukabwa bwa Sitaani. Ai Mukama w'abakama ekiro kyati, nyijuza Omwoyo wawe Arukwera kandi onsaleho byona eby'omunyanzigwa abaire nakozesa kulinguliriza obwomeezi bwange nukwo andumbe. Ekiro kyati nyesereka omu sagama ya Yesu. Sitaani teyagaruka kundoraho. Ab'eka y'owaitu Sitaani tiyagaruka kubaroraho. Abaana bange nimbasereka omu sagama ya Yesu. Abaana bange nimbasereka omu sagama ya Yesu. Abanyoro n'abakyara nimbasereka omu sagama ya Yesu. Ekiro kyati ab'eka y'owaitu mbatunga okusumururwa, mbatunga embabazi za Yesu Kristo, okujunwa n'okurora ekyererezi. Mwoyo Arukwera wa Mukama, ekiro kyati Obwomeezi bwange nimbusereka mu masanyarazi g'amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mwoyo Arukwera, obwomeezi bwange nimbukwasa amasanyarazi g'omwoyo waawe omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, ekiro kyati obwomeezi bwange nimbukwasa amasanyarazi g'amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ekiro kyati obwomeezi bwange nimbukwasa amasanyarazi g'amaani gaawe. Leka amaani g'Omwoyo Arukwera gaije omu bwomeezi bwange, gabingemu obutiini, gabingemu okufa, gabingemu oburwaire, gabingemu buli kyona, gabingemu obuceke, gabingemu obunaku, gabingemu obutamanya, gabingemu obutakura, gabingemu byona ebibaire by'omunyanzigwa. Ai Yesu Kristo, leka amaani ag'Omwoyo Arukwera gaseeseka abwomeezi bwange ekiro kyati, galeeta okukira, galeeta okusumururwa, galeeta embabazi, galeeta okujunwa, galeeta okwimuka omu ibara lya Yesu. Ninyehakana byona eby'omunyanzigwa, kandi ekiro kyati nintwara byona ebya Yesu Kristo yansinguliire obu yafiire yahumbuuka okuruga mu bafu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, Ebya Sitaani nimbinaga hansi, ebya Sitaani nimbinaga hansi, kandi ninkwatirra byona ebya Yesu Kristo yansinguliire obu yafiire yahumbuuka okuruga mu bafu. Ekiro kyati ninaga hansi ebya Sitaani byona, kandi ninyekwata byona ebya Yesu Kristo yansinguliire obu yafiire yaruga mu bafu. Ai Mukama, ekiro kyati ebisembo byona ebya Yesu Kristo yansinguliire obu obu yahumbuukire nimbitwara ekiro kyati, nimbitwara ekiro kyati. Ebirungi byona ebya Yesu yalesire omu bwomeezi bwange nimbyekwata ekiro kyati. Obwomeezi obwijwire obwa Yesu Kristo yalesire omu bwomeezi bwange nimbwekwata ekiro kyati. Okusingura okwa Yesu Kristo yalesire omu bwomeezi bwange ninkwekwata ekiro kyati. Mukama okuruga ekiro kyati ndamanyirirwa nk'omwana wa Taata omu iguru, ndamanyirirwa nk'omwana wa Ruhanga omwomeezi. Abamalaika baawe nibanyebembera kandi nibanyetoroora. Orukomera rwawe orw'omurro nirunyebembera kandi nirunyetoroora. N'abaana bange, n'abagenzi bange, n'ab'eka y'owaitu betoroirwe orukomera rwa Mukama Yesu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu amaani goona agakwenda kwehorra enzigu ha bwomeezi bwange nigararanga habw'amaani ga Mukama. Amaani ga Sitaani goona agakwenda kuhoora enzigu ha bwomeezi bwange nigararanga habw'amaani ga Mukama omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habwokuba otusingwize. Mukama ntukusiima habwokuba tusingwire okuraba omu ibara lya Yesu. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Tuli basinguzi n'okukiraho abasinguzi. Mukama tusingwire omu ibara lyawe. Mukama tusingwire omu ibara lyawe. Omuhimbo gwizire omu bwomeezi bwaitu. Omuhimbo gwizire omu bwomeezi bwaitu. Obwomeezi bwaitu tibuligaruka kuba nk'oku busangirwe habwokuba Yesu Kristo asingoliire mu byona eby'omunyanzigwa akaaleesere, kandi yaleeta omuhimbo, yaleeta Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera aleeta omuhimbo. Omwoyo Arukwera aleeta obuhikiriire. Omwoyo Arukwera aleeta aleeta amagezi. Omwoyo Arukwera aleeta kwetegereza. Omwoyo Arukwera aleeta kukurakurana. Webale habwa byona ebi okozere Mukama. Ibara lyawe turarikugizaaga tukuhe ekitiinisa. Okozere ebirungi Mukama w'abakama. Amabara gaitu gahandiikirwe omu omu kitabu ky'Omwana gw'Entaama. Ekiro kya hati, amabara gaitu gahandiikirwe omu kitabu eky'obwomeezi ekya Yesu Kristo, Omwana gw'Entaama. Haleluya! Webale Mukama habw'okutuhurra. Webale Mukama habw'okutwimukya. Webale Mukama habw'okutuha omugisa. Webale Mukama habw'okutuha kumanyirirwa okuhyaka. Haleluya! Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.